Hvað veistu mikið? 1000 litra? Nei. Þannig er þessari reyndjökum skýt. Þetta 2000 litrum í sjáinn. Var í gangi! Bara ferði bara ekki túr og kennar hún hvernig á að gera þetta. Ég skýtir að þú veit það. Eitt túr til Rotterdam. Það búið að þið okkar einustu helvítið skrifuðu. Einustu skrifuðu. Svo verður lengra að stoppa í rótt þetta. Við þurfum vel að byrja. Hefur ykkur með þetta eiga vita, það verður engin komið nála þessu. Já, allar í mig. Þetta. Varstu við töluðum að kaupa sjampo? Já, það líka sófa hérna. Og hvað þarf að gera við hana? Það hendin í sjóinn. Þeir ráðst líka á ykkur, þú ráðst á Íris og strákana. Íris, halló. Greina, brjálaði menn. Ég get alveg sofið inn í nótt að þú vilt. Hvað kona mín? Hvað hún að ríða besta vinurinn? Hvernig sem allt fer, getur þú alltaf leita til mín. Fucking Icelanders.